W imieniu Boga Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego zbożnika Jezusa Chrystusa, lubość Boga Otca, zgromadność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sotry, tydzień po jutrach święcimy niedzielu Bożej miłości. Młode jutry usmierimy się na zrowastanego knieza, na naszego Boha, kiż miłościwie nad nami skutkuje, kiż nas namawia, że też my miłościwi jednamy w naszym żywieniu. Na spoczatku tutaj Bożej mszy, które święcimy za naszą osadu, prośmy Jeho o wodacze naszej winy. Uznawam Bohu Wszechmocnemu a wam wszystkim, co jsem wiele zgrzeszył, myslo, ryczo, jednajo a dobre zaniedbują. Moja wina, moja wielka wina. Zbożu stajmy a was wszystkich, modlicie się za mnie, ke kniezu naszemu. Smij so nad nami, všeomocne Božo, a spušťujši nam hriechy dověč nás do věčného živěnia. Knieže, smil so. Kristče, smil so. Knieže, smil so. Chvála Bohu ve vyšinách. Modlmy się. Smilny Bożo, jutroniczku se znowa rozpomeni o naszą wieru. Rozmnoży nas swoją miłość, zobychmy dala lepiej zrozumieli, zo je nas kupiel księdze oczyściła, Twój duch znowa narodził, a krew Twojego Syna umożyła. O to prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż jest z Tobą z jedności Ducha Świętego żywa a króluje, bo wieki na wieki. Słyszymy czytanie z apoštolskich skutków. Syła wiernych bysze jednie wutroby a jednie dusze. Nichtu z nich nie mieješe to za swoje, štož by jeho obsydstwo, ale wszyscy miejachu wszystko zromadnie. Z wulkim mocu apoštoli osvědčachu o zrostanieniu knieza Jezusa, a wulka lubost byše między nimi wszystkimi. Nichtu między nimi nie by kudy,
Přetož tun, kiž mieješe pola a domy předaje, přinese je, štož by za to dostał, a połoži to k noham apoštolov. Z toho dosta kóždy přidělené, kelkož trebaše. Slyšeli jsme slovo Bože. Čitanje z prvního lista svätého apoštola Jana, bracia sotry. Kóždy, kiž wěrí, zo je Jezus Mesias, je z Boha zrodzený. A kóždy, kiž lubuje svojho nana, lubuje tež toho, kiž je z neho rodzený. Potem poznawamy, zo lubujemy dzieci Boże, gdyż lubujemy Boha a mamy so po Jeho kazniach. Przetoż to je lubość k Bohu, zo my po Jeho kazniach żywi. Jeho kaznie nie są ciężkie. Przetoż toż kuli je z Boha rodzene, przedobywa świat, a dobywarka nad światem je nasza wiera. Sztuda świat przedobywa, jeli nic tun, kiż wierzy, zo je Jezus Syn Boży. Woda, krew a duch świadcza za Chrystusa. Jezus Chrystus je przyszedł przez wodę a krew. Nie przez wodę samą, ale przez wodę a krew. A duch je, kiż za to świadczy, tokiż duch je prawda. Słyszeli sme słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja.
kniez, dokąd sme widział Tomaszo wirisz. Zbożnik odciż nie su widzieli, a to la wirja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kniez Bóg z wami. Ze światoszczenia po Janu. Wieczor prvného dňa v tydzieniu, když my jako wuczomnicy tam, gdzieś bychu zgromadzeni, zbojosće przed Żydami durje zamkniene, zastupi Jezus mjez nich a praje, pokoj wam. Tu reknevši pokazah im ruce a bok, a knieza vuladavši zveselichu so wuczomnice. Jezus rekne im znova, pokoj wam. Kajście mnie posłał wódz, tak ja was posywam. To prajuši dychne wun na nich a rekne im, przyjmijcie Ducha Świętego, kotrem szrychi wodacze, tym so wodadża, a kotrem się zdzierżycie, tym su zdzierżane. Tu masz jeden z 12, kiż dwójnik ryka, nie bysze z nimi, gdyż Jezus przyjdzie. Druze wuczomnicy jemu reknechu, knieza sme widzieli. Wun pak im rekne, jeli ne vuladam na njeho rukomaj buzne hozdži, a jeli ne položu svoj porst na mistno hozdži, a jeli ne položu svoju ruku do jeho boka, ne budu virić. Zateđen bychu jeho vučomnice zaso nucka, a Tomaš bez nimi. Jezus přińdzie, když bychu durje zamknene mjez nich a rekne, pokoj vam. Potom praje Tomášej, położ swój porst sem a woladaj moje ruce, a podaj swoją ruku sem a położ ją do mojego boka, a nie budź niewierliwy, ale wierliwy. Tomáš jemu odmówi, mój knieże a mój Bożo. Jezus jemu praje, dokąd se mnie widział, wierzysz. Zbożni, kociś nie są widzieli, a wieria. Jeszcze wiele druhých znameniów je Jezus przed oczomaj swoich wuczomników zczynił, kotreż nie są w tutej knize napisane. Tute pak są napisane, zo byście wierili. Jezus je Chrystus, Syn Boży, a zo byście wierio żywienie mieli w Jego mienie. Dobre poselstwo naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. W licze 1602 namalowa sławny italski wumilc Caravaggio z mianom w Rumie svitoznate obraz. Mulba wisadženca w obrazowej galerii w parku Rodo Sanssouci w Podstupimie. Zobrazniene są 4 osoby, wszystkie w brunej barbie, w barbie ziemi po takim. Jeden z nich je Jezus. Prezentuje swoją naboczną ranu. Druga osoba je Tomáš, który swój pokazowak nic jenož do tutej rany położy, ale chce prajć nuc sua. Osobite światło pada na wonu scenu. Światło, któreż przyjdzie od wonka. Ladaš-li dokładniejszo na obraz spoznajesz, Jezus sam
wejdzie Tomášovu ruku do swojej rany. A wobaj tak przyjdzie taj rune won z ćmy. Wobladowa tuto obraza so praša, když tak na Tomáša polada. No chce Tomáš tak prawie swój pokazowak do rany położyć? Je traż swoją zmužitost zubił, abo je samo zakuzwany? Na Tomášowym czole są fałdy widzieć. Swoje oczy ma zadziwane otworene. Je on tola zatraszeny? Přiladowa so praša, što Tomáš popravom widzi, a što začuva, když na tajke neušedne vášně svojemu knězi Jezusa blízko přijde. Dwie dalsze w osobie ladate do sceny. Što dre jimaj bole napadnie? Post, Jezus, abo rana? W obladowarje w obraza napadnie Jezus sam nakili swoją woł, żeby tute zetkanie, abo skere tute dotknienie z Tomášom wudźeržał. A Jezusowa rana przy tym skutkuje kajś nieważny dopokaz. Ona rana wupada, zcywa nic, kajś rana. Caravaggio Jezusowu ranu swojoraznie namalowa. Tuta rana nie żyje, a też nie boli. Ona je proste jenož otvorena a madre też otvorena vostać. Za ščipnych, twilovacych, zanutonych a pobożnych. Štož si v obraze Caravaggia wobladuje, miał si uvedomić, że tutun wumirc husto sakralne sceny we wobłuku człowieku sydnato lidstotka namalowa. A przy tym zwobraznia won to, što jest so jemu samomu jako ważna duchowna scena w swojskim żywieniu odkryło. W tutej podawiznie z Tomášom nędzie w umiłce prostsze o to przysłownie post do rany położyć, to też, ale skiery však chce na to skiedźbnić, jak bu Tomáš od Jezusowej wutroby dotknieny. Swój post do rany położywszy, smy w utrobie swojego mistrza blisko przyjść. A najdzie tak swoją wieru. Tole je wuprajenie w obraza. Zranjeny człowiek miał so bliżyć Jezusowej wutroby. Caravaggio zwobrazni też ważny pozad stawizny Ewangelia. Na spoczatku chrześcijaństwa, jako so dżęsniejsi Ewangelii, jenoż ertne dale powiedasze, w obarachu so chrześcijenio w umietowaniu, so je zmartwychwstanienie Jezus jenoż duch. Duch pak nima ranu, a też nic wutrobu. Lubościwe wumoluje to dla też ewangelist Jan scenu. Wieso? Po jutrach wupada Jezus hinak, a wostanie we swojej lubości tola tun, kajkiś przed sobysze. Tež to powieda otvorena rana, kotrež może so dotknąć. Jako Caravaggio w swoim obrazu přiladowarje tutej sceny, w swojej rozbudzeności malowaše, niech staj to wučomnikaj. Je přiwšim tež za wobladowarja w obraza mistno swobodne wostaw. Każdy, kiż lada na obraz, ma so sobu zapřijeć
do osobitej sceny. Kujdy wobladowa nech poladnie na post, na ranu a Jezusa. Kujdy nech widzi, zroa stane kniez, nie duch. Štož pak Ewangelii znaje, wy wo Jezusowym napominaniu. Zbożni są, kociś nie widzia, a tola wieria. Widzieć, zeznawać, napraszować so, a dokładnie ladać po takim raczonic. Ze swoim obrazom usmierja Caravaggio nasze myśle do drugiego smiera. Gdzie są ludzie rania, gdzie są rany widzione, gdzieś mnohe rany a nie hoić nie zamoża, tam słyszymy my. Jezusa rec, położ swój post sem a podaj swoją ruku sem a położ ją do mojego boka. Ewangelii powiada po takim też o osobitej człowieckiej bliskości. A to je też czylna bliskość wszystkich zranionych, którzy so ze zranionym zbożnikom zjednocza. Z drugiej strony kniez se zranionego człowieka k wutrobie bierje. Štośmy to, kaž apoštol Tomáš, głęboko we sobie zaczuwać, tomu so oczy otwrete. Dojdzie k dopoznaczu wielkiego pozbudzenia, któreż Jezus nam w Ewangeliu daruje. Kiedy zbożni są, którzy nie trzebaja wotnitka jeszcze więcej widzieć, którzy są wszystko widzieli, a w sobie, którzy dleje na zroa stanienego nie czekają. Jeniczki wokół mig dosaha, żeby człowiek tole dopoznał. Pół swój post do rany a zjednocz twoje zranienia z Jezusem. Caravaggio je tutun wulki wokół mig malował, a z tym namówia, zroa stane kniez, lubi bracia sotry, przyjdzie też k nam dżęca. Wun nie pokaza nam jenoś swoją ranu. Wun poma, żeby świat z ćmy wystąpił, a zo se człowiek we świetle dotknienia nową bliskość waży. Caravaggio nam po takim we mulbie swojskie ułożowanie Ewangelia przedstawia, któreż chodzi so takle zimać. Štož nie widzi, a štož nie lada, nie może wierzyć. Tola, štož wierzy, tomu so oczy otwrete. Zbożni są, którzy wiele widzą, przetoż ci zamoża wiele wierzyć.
Chrystus je z mŕtvych stanivší, smrť zničil a nám nové živenie daril. Wołajmy so k njemu. Ty se kamień, kotre su twarce zacisnili. Daj, zo bychmy byli žiwe kamienie przy twarze Twojej cyrkwie. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty se załožiteľ swojej cyrkwie, kotraż je so z Twojej przekłotej strony narodziła. Szczin z nas świadków swojej miłości. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty se prinjorodzeny všich mŕtvych a se žiwy. Zakowaj swoich wierliwych zwiernych hacz do smерче. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty se nam ze swoim woporom na krzyżu dał podziel na wiecznym żywieniu. Daj naszym prinowoprawienskim dzieciom horliwość za Boże Królestwo. Prosimy Cię, usłysz nas. Modlimy się o siebie dżęca też za wszystkich zranionych człowieków. Myslimy na wszelakie regiony świata, wojny, myslimy pak też na swojskie zranienia, znano w naszych służbach, naszej osadzie. Prosimy Cię usłysz nas. Tebe buď žak a kváva ve jednotče Ducha Sviatého, veky na veky. Amen.
Módlmy się. Przyjmij Bożo nasze dary, przynoszamy Ci je za tych, kociś uznawaja Twoje mieno, a są obnowieni przez Świętych księdzu. Daj, żebychu dojszli do wiecznej zbożności, o to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozwieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. W prawdzie je od nas sprawne, stopne a spomożne, zo Tybie knieże każdy czas, wo siebie pak nitko wyskajo sławimy, gdyż pozwoprowanie nasze jutro imię Jezus Chrystus. Wundzie je prawe imię, kotreż je zebrało wychi świata. Ze swojej śmiercią je naszą śmierć zniczył, a z mrtwych staniewszy je nam żywienie obnowił. Toho dla wyskaż on świat jutro nie radości, ale też niebieskie silności a angielskie mocy, Tybie pieseň chwały śpiewaja wospietują bez końca. Woprawdźe święty se knieże, żoło szeje świętości. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, roczny święcień z mrtwych stanienia naszego Knieza Jezu Chrysta. Przez Niego, kiż k Twojej prawicy połyszeny, Cię prosimy. Poswiedź tutaj daraj z rosu swojego ducha, zo byś Ty nam byłoj, ciało a krew naszego Knieza Jezu Chrysta. Reda co on dobrowolnie czerpieniu woda, za on klip. Dziękuwasze so, łamasze, a podajun swoim uczomnikam prają. Zmijcie, a jeszcze šice o toho. To je moje ciało, kotreż będzie za was podat. Tak też za on pojedzi keluch. Dziękuwaše so za so, a podajun swoim uczomnikam prają. Zmijcie a picie šice z niego. To je keluch nowo a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was a za mnohých przelata k podawaniu rychu. Čiňte to na mnie wspominają. To je potajemstwo wiary. Pozwiemy, wierzę w Twoją śmierć, a Twoje zmartwychwstanie sławimy, Wspominają tuż święte Otce na Jego śmierć a zmartwychwstanie, przynoszamy Ci chleb żywienia a kieluch wozbożnienia.
Ďakujeme, Oče, že si nás spolu před Tobou stačači slúžiť a prosíme Ťa pokorne, zhromadžuj nás, keď si užívame Kristove čelo a krv v Duchu Sviatom do jednoty. Spomínaj, knieže, na svoju cirkvi po všej zemi rozbrojenú a vodosplní ju ve ľubosti hromadže s našim bamšom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zevším duchovstvom. Spomni tiež na tých, ktorí sú sa tele jutre z vody a Ducha Sviatého znova narodili a kotremž si richy vodal. Spomínaj tiež na našich bratrov a naše sotry, ktorí sú umreli v nádži zo zrova stanu a přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smíj sa nad nami všetkými, prosíme Ťa. Spošť nám večné živenie ze zbožnej Boha roditeľku kniežnu Mariu, se sviatým Jozefom, se sviatými apoštolami a všemi sviatými, ktorí sa Ti ze všech vekov spodobajú, so bychme Ťa chválili a slávili przez Tvojho Syna Jezu Krista. Przez Něho, s ním a ve ním, dává Oči Božo, všemocný Otce, v jednosti Ducha Sviatého, však chvála, česť a hodnosť, věky na věky. Neříkáme jen ještě Ti, Bože, my to jsme, tuž jsme mi plní důvěry zpěvat. Otče náš, který jsi v nebesách, světlo Tvoje jméno, přijď Tvoje královstvo, stajenstvo Tvoja vola, kajž na nebi, tak na zemi. Všedne chleb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tyž podáváme svojim viníkám, a nevěď nás do zpytovania, ale umož nás od svého. Umož nás k živote všeho svého a daj míle pokoj našim dňam. Smír se nad nami a pomaj nám, zobychme od rycha přeco svobodní a především zamučením věští očakovali zbožnou nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Přetož Tvoje je královstvo a moc a krásnost na věky. Amen. Jutre je Jezus svojich učomníkov s postupom pokoja zveselil, tuž prosíme. Knieže Jezu Kristče, dobe čerio nad rychom a smrču, neladaj na naše rychy, ale na víru svojej cirkve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, Ty se živé a králuješ věky na věky. Pokoj kněza buď stajne s vami. Stroče se s postupom pokoja. Lejče jenio Bože, kotre zebera rychy sveta.
Modlmy so. Všeomocny Božo, jutronym światem w oprawieniu sme przyjęli Twojego Syna. Daj, żebyśmy z Niego stajnie żywi byli, kiż z Tobą żywa, króluje po wieki na wieki. Dżęsliśmy wozywieniam, w Kroszczycach je dżęca 14 godzin niżpo z procesjonom. W kloštrze je 14 godzin Różoc, za zemretého Wernera Hauscha z Pančic Kukowa přizamknie so niżpo 14 godzin Cicci. Różoc modlimy so w kloštrze w utoru 18 godzin Cicci, 19 godzin, niedzielu 14 godzin, w Kroszczycach punžele do piatka 18 godzin Cicci. We Woklecach w utoru 19 godzin a štvrtk 18 godzin. Kemše sú v Dobrošicach sredu 18 hodín, ve Voklecach štvrtk 18 hodín Cicci. Na niedzielach w jutronym czasu zakończymy doplnisze kemše ze procesionom na kirchu. Hakle od Dwono krzyża sem so kończne pożonowanie spości. Szulskie kemše tutun tydzień nie są. Prynowoprawienska wuczba je we wikarii po planie, Kroszczycach a Woklecach wuczba tutun tydzień nie je. Seniorojo we Woklecach zetkaja so w utoru 8 hodín Cicci k modlitwie w kapałce. Přizamknie so kofe a besada w Don Boskowym domie. Seniorojo w kloštrze zetkaja so sredu po kemšach k snedani a besadže na vikarii. Kolpingojo w Pančicach Kukowie zetkaja so štvrtk 19 hodín Cicci z kniezom Rabio Stolberg. Sakrament zjatej księdze spošči so sobotu Pauli Čižanke z Pančic Kukowa. Zbierka przychodnu niedzielu na kemšach je w Kroszczycach za farską cyrkę postajena. W kloštrze za nadawki namiestne. Utrobne zapłaczbu uprajmy za szczyłowace dary, za ponowienie farskiej cyrkwi je so na kemšach w matronym tydzieniu a jutronych zjatych dniach dariło 3470 euro 15. Za osadu junu 100 euro, a za kwitki cyrkwi 100 euro junu. Firmowanie. Przychodną niedzielu spošči knez biskop Heinrich Timmer-Evers z 43 modostnym w farskiej cyrkwi sakrament zjato firmowania. Turečna Boža mša je 9, turečne džakne nišpo je 14 hodin. Kemše 10 hodin Cicci na tutej niedzieli nie budu. Prosimy firmujomnych a swoich starszych k firmowaniu pletwu za wolny zakot do farskiej cyrkwie wić, kaž tyž krzyż do wotaniszcza. Wicze je ponželu 8 a w utoru 9 aprila od 17 hodin. W utoru wieczor po wiczu chcemy pletwu, bana a krzyż powiesnić. Spowiedź a posledna katecheza firmujomnych je štvrtk 17 hodin. Zwučovanie firmujomnych za niedzielu je sobotu 11, zwučovanie ministrantów za firmowansku Bożą mšu je sobotu 13 hodin. Mužojo, kociž bychu jako svedenscy jichajo naszego biskupa składnostnie firmowania z Korzac, hačke farske cyrkwie przewodzili, přizivia so prošu pola knieza Lukasa Wenderota. Za nabožne prózdninskie dny od 23 do 28 junia prosimy o přizivienie pomocników, a to za vikariju, liščina tam zade w cyrkwie wuleži, a za Kroszczycy, k tomu też za te jednotliwe skupiny liščina zade przy wolnym zakodzie wuleži. Za procesjony ze farskie vikarije prosimy korojników a kantorów so do liščiny zapisać. Zade w kloštorskiej cyrkwie leży liščina. Niedzielu 21.4. je 14 hodin w farskiej cyrkwi ekumeniski nišpo, romadže z ewangelskiej wosadu, šmickie z Halštru, ništo w obrubi cyrkwinski ko, šice su ponišpore na zromadne kofe a besadu na faru przeproszeni. Za kofe prosimy o pomoc, liščina za napieczenie tykanca a za pomoc przy przychodzie a naliewaniu kofia leży we wyži. Prosimy o zapisanie hacz do utoru 16 aprila. Nalitna nadrożna zbierka Karity przewiedzie so w Kroszczycach jako kolekta przy Duriach, a to dżęca po wszystkich kemšach. Prosimy wiernych tuto zbierku podpierać. Ministranča potajkim nitko przy wučanju przy Duriach ze kolektu czekają. Jutce punželu od 9 prosimy o pomocników przy redzeniu w okno na farie a dalszych wosadnych rumnościach na farskim dworze. Tak daleko wozywieniam ke Bożym służbam, jutce żana Boża mša rano 7 nie.
W útoru 7 je Boža mša za kude duše skazana z Kruščic. Sredu 7 je Boža mša za zemreteju Pavla Schneidera a manželsku Hildu z Kamenca. Štvrtky 18:30 si Boža mša v Orklecach. Piatk 19:00 je Boža mša za zemreteju Michała a Madlenu Lorencovu, kaž tež Heinžu Forchec a Hanu Lorencec Nowe Wieski. Sobotu 18:30 je przedwieczorna Boža mša za zemreteju Mariu a Pawła Münka z Horku. Przychodną niedzielu je 7 Boža mša za zemretych z Wujby Šočic z Rožanta. 9 je Boža mša za firmojomnych. Tak daleko džensišim wozywieniam, z czego je nitko procesjon won na kirchu, a potom przy krzyże kończne żonowanie. Przyjąłem wszystkim żonowaną niedzielu, a smim so jeszcze rozżonować, tokiż ja so nitko zas do Roma podam, a potom w juniu so domoj nawrócę.
Modlíme sa zhromadne v osadníku na strone 6 a 30, odresk 7. Strona 6 a 30. Kráľu na nebie, zraduj sa, haleluja. Je zdané, kajže prajú, haleluja. Vesel a raduj sa, kniežna Maria, haleluja. Modlíme sa zhromadne. Božo, przez mŕtve vstanenie svojho syna, našho knieza Jezusa Kristusa, se svět zveselil. Daj prosíme, co bychme přes jeho rodičelku kniežnu Mariu do radosti věčného živenia dojšli přes Kristusa našho knieza. Amen. Knieže, daj otemretem věčný odpočink. Nech odpočuje ve pokoju. Dnes Boh s vami. Nech vás požehnuje a škytáš mocné a milostivé kniez, Ovoc a Syn a Duch Svatý. Amen. Díče pokoju, haleluja, haleluja. Witajcie w Otomsze. Chwalny Jezus Chrystus.